shá dvre, nemvn dòngjø̀m taq vl yv̀ngà. Lvmrà màdá lvpat cèí, gvlòng màdá lvpat cè taq wa, rvtø̀ rì dvbeng yv̀ngà. Rvgaq byolv́m pv̀n rì taq wa, vlø̀m nø cúnshø̀ng yv̀ngà. Gvlòng tvrà taq dì mvshvngshvng, gvlòng tvrà taq dì mvlengshvng, svng dø tvrà taq dì mvshvng, Satan pvmàrì wa bvngò. Mvrà tiqdv̀m taq vlø̀m yv̀ngà, svng dø vshú wv́ngshì yv̀ngà. Ìgø kvt nø gvlòng tvrà yv̀ng lv́m dvngàí gø kvt nø, dølòng kèní vsv̀rá mà, Yesu wurgàng yv̀ng lv́m dvngà, lv̀nglv̀ng dvwé gvlòng yv̀ng bø̀ngà. Wa lvpat nø svng dø dòng taq dvshá dvre, nemvn dòngjø̀m taq vl yv̀ngà. Lvmrà màdá lvpat cèí, gvlòng màdá lvpat cè taq wa, rvtø̀ rì dvbeng yv̀ngà. Rvgaq byolv́m pv̀n rì taq wa, vlø̀m nø cúnshø̀ng yv̀ngà. Gvlòng tvrà taq dì mvshvngshvng, gvlòng tvrà taq dì mvlengshvng, svng dø tvrà taq dì mvshvng, Satan pvmàrì wa bvngò. Mvrà tiqdv̀m taq vlø̀m yv̀ngà, svng dø vshú wv́ngshì yv̀ngà. Gø kvt nø gvlòng tvrà yv̀ng lv́m dvngàí gø kvt nø, dølòng kèní vsv̀rá mà, Yesu wurgàng yv̀ng lv́m dvngà, lv̀nglv̀ng dvwé gvlòng yv̀ng bø̀ngà. Yesu wurgàng tø̀ng svng yv̀ng lún dvngà, yvshø̀m dvbù lv́m lòng lún dvngà. Hey, cè daq ngà. O, Melody nà cè daq. Tiqkvt kvt nø wedø nà cè rà. Pà wa shì ló. Pà gø ma shø̀ngò nà cè daq. O, svng cè nø mòngkà gø rø̄shì dáì we. Ja, taq kewa mòngkà gø rø̄ngā ngò ló. Ngà nø taq daqkì nø mòngkà nø mvrø̀ngshø̀ng Facebook wa yv́ng yà nø svng yv́ng cèlv́m wa dvdvm ma ngò ló. Vl. Í kadø wa shìne yà e wa. Coffee aqshì o. angcì tiqlòng shá ngòe mèlá nò. E, shibidi í we vlàò mò sak yv̀ngcì nø. Shibidi nø mèíe. Tø̄n we pèla, kàmvta pèla nvng vhø̄m dèì ke. Shø̀n dakngò nøng. Nèí mv̀ng zø̀mì shvrí sak yv̀ngcì sháòe wa nø èshø̀n daqnò. Ok, ok. Namaq pungmaq ló pàshí úshì jòr má gòó, gím gvcøp wé wa. Íe wàngè, mèmaq ánø lèga lú shv́mshé wa rvnuq mò dang í ló. Úwà úshì wàngè. Namaq pungmaq ló kubv́n chà yv́ng ló yaqcǿn yaqcǿn rùngè mìlá nò mò. Ímà, nvpni yaq kadø dø yà dvma dvchǿ a bǿshò. Sóè wa ré. Hula, cv̀ng nø shø̀n kéò kètuq e wa. Kabà gòlá kéò ló, úwà úshì nø. Lèga rì mòngkà rø shàì we nò, kang ladi wa ló. Imo, mòngkà rø shè wa mò. Shvngbe rø atá wa mò. Ngàmaq chø̀m tøqcè gø lo, teqcè wa í we wedø yáshá lú ngà lvwàng, namaq pung í dv̀ng wa lo. Imo. Nøpni vnà ná dò leqe, wepè vchí a wúshì. Dèyaq gø wepè la weyá vl daleqe yv̀ng dóì. Sósv́ wvt dìshì. Yv̀ngò yv̀ngò kùbè nínà. Fúngrì gvzà mò nø pà lú dǿmò. Kula, kula. Rìlǿna, wemèráì kvbàì washø̀n lé wa nø lèga rø dà lo. Pagømwashàì a lò lo. Pà, a, pa, ga, ø, gø, a, gø, ma, ø, mø, wa, shà, we. I, e, lo. Kala. Shaqlè yalè lèga rø shv́mshì wa èwa shìdv́ngí. Gèmà lè dóshì nì. Røshì bǿshà ló, vlv́ngcè wa dóshì we. Nà yàshè, nà yàshè. Pàshí ni nà úshìshì ma. Mògolá ngà daqshà, èyv́mshì. Mòg mvlá pè ní mògv́mshì. Mvlá nø vl mvrà le. V́mshì, v́mshì, v́mshì. Zvmì shv́rí caq yv̀ngzì tiqlòng shá ngòe wae, shá mvyǿshì ma. Ha, ha, pà mérì kvbáshǿ nà we, caq yv̀ngzì kang nà mø̀e wàng, kagǿ yv́ng gí tánønge. Nøt byó byó a lòng shø̀n ò ni mò a mèní. Mèyè, tá mèyø̀shì ma. A mèní wa wa dø wa. So, dvgá kà dìshì. Lashì lashì tá mèneshì shìké nø kagø shai mèshø̀nashì. Sàngí nø zà yejí we shø̀nà lv́m wàke. Tá mèneshì nø lòshì lòshì. Tá mèní ya. Weruna, shø̀n yà, namaq mìshø, shø̀n ò, saq yv̀ngshì wa mèlo. Chapè, chapè larv́ng rø dà nà í lo, kàbà í we shø̀n ò mv̀ng shø̀n. Í we shø̀n dø, saq yv̀ngshì wa mèlo, shø̀n ò mv̀ng lo. Namaq mìshø ní lo. Wa dø a mèlo, saq yv̀ngshì wa mèlo. Shá lo. Saq yv̀ngshì wa lo nø nø byo byo a lo. Shø̀n ò mèya shø̀n ò le. Mèlo í dø. Lo we mèní shø̀n we saq yv̀ngshì nø Ferrari shá nø we bè ma. So le. So, so. Ò, røtshì dv̀ng ílé, pàpà gø røtshì dv̀ng ílé. Shabia, nìshv́rní, shvngbe saq yv̀ng zì yv̀ng lò, pàpà í we a. Gá we kà dø, wezà pø kà í le. Shvrí svng, shvra svng we le røtshì nò lò mvdà, gá shvlai. Mvshá lò kà mvsvng a lò ma, we røtshì daq shà we. Gá we bòng gá bòng we nø mvshá mò we. Ílé nø rìng lú ní kà we dè daq. Nø dø byo se dø a lòng svng wa we nø. Gá bòng se lú nà. Aba, ílé byo nø. Zì shá yà mèlø bye. Yàní mzè gvlung lashì. Zì lashì yà mè. Yàní mzè yà kèlá svng. Aba ílé shì nà. Saq yv̀ng zì yà lè. Yàní mzè shì lè. Aba ílé shì nà. Saq lò mì taq lashì. Mùngkà yv́ng dá lò we shì nà shà lè. Yà mèní shì nò lòng zà jòe. Saq yv̀ng zì. Dvgá pv̀n dø mìe. Vmlv́m pv̀n í gø mìe. Abe shì dø dø byo byo yà lòng í. Iye, wa Mary mvchòe mvdìnge. Mary kvt cè wa iye. Gvray svng mòngkà taq shø̀n we nø, nvmbat tiq nø, Gvray kaq búsè nø, nvmbat ni nø, Gvray lv̀mpv̀ng, angpè nvmbat kaq svng kaq búsè nø, angpè nvmbat kaq taq lv́m. Ya ní sì kèní, svng yv̀ng zì nø, chì iye, lúndv̀ng, lv́m taq taq dv̀n, lv́m taq taq dv̀n nø. Epesu lèga chutu tiqsì íe, svng pè íe, kàngpè dòngzán nø pè nìmè ngà kà taq nø, wàlv́m wàlì pè nø wáshì lòng íe, angpè nìmè kà taq lòng í, svng kvt yv̀nglv́m pè svng nø dvgø̀ yà. Angpè nìmè kà taq lòng nø, dvgvp dv̀ng taq, svng kvt gǿngzø̀ng dv̀ng, svng yv̀ng zì nø, pè lòng íe, dvtiq lòng nø, kàshvt pè gà cé tøt í cé shvngøt sì yà, Yehowa svng vpǿ svre lòng í nø, vbat shì yv̀ngàe, yà lòng í le. Yehowa kaq svng vpǿ svre lòng í nø vbat shì yv̀ngàe. Vsvng mvgv́m gǿ vmnǿng rì nø dvtø̀ a lú we. Vsvng mvgv́m gǿ wa rì nø Yehowa kaq svng vpǿ svrē nø màì gǿ kaq svng. Wegǿ nø lvpat gvzá tø̀ lò we. Yehowa kaq svng Gvray kaq svng vpǿ svrē we nøt vl gǿ nø rvgaq mvdv̀m taq lvpat dóngzø̀ yv́ng lv́m vle. Yalòng nø lvpat yv́ng zì íe. Wervtnø rvt tiq nø Gvray kaq vpǿ svrē nøt vmvt ní dv̀m vdv̀m nø angpè mèkà tá rè, angpè mèkà tá nø mvmè angpè mèkà tá gǿ nø Gvray kaq svng vpǿ svrē gǿ, Gvray kaq svng vpǿ svrē gǿ nø angpè mèkà tá gǿ íe. Wervtnø ya ní sì angpè mèkà tá rè Yehowa Gvray kaq svng vpǿ svrē nø vl rè. Wedø ya ní sì dègø mò gǿ nø rvgaq mvdv̀m taq rvgaq bv̀n zì lvpat yv́ng lv́m mvrà. Rvgaq bv̀n dèlv́m nø shèbyoshì nø rvgaq bv̀n ní wedø wá mvrà. Ya ní sì nà dòng taq dègø mò gǿ nø lvpat gǿngzø̀ yv́ng nø gvzá mòngzø̀l lv́m dvzà vl mò lv́m lvpat gǿngshì íe. Yesu bǿshà ma. Wedø gògvni wáshì nø. Wa íe, dèdì kèní shá bǿshà. Wa íe, wa íe svròng íe. Ngè yà ngè, ngè shì nà, ìtá mì nà ma. Wa íe, wa íe, shà mì, dò mì lè. Ò, a lè, lè bang restaurant lè. Sing restaurant lè. Svra pèí shvngøt naq mà we lo, wepè pungmaq kaq ø gvhà mvtao. Okay. Wepè la, kawà nønge yaragaq. Kagvmø̀í. Ha! Nà yà nùmò, fóngrì zí daqshà. Wemá nùmá. Bòì zí daqshà. Fóngrì zí daqshò. Tiq, shø̀mhøq pè zí daqkí nø dø̀l we. Yaq we. Wepè láyé mèdǿm késhì gø̀e ló. Mal, mal. Rvmnang rì ngà ma. Màfóng nø gyam. Gyam a màfóng ae. Winona. Jung shila la. Alo, le shila. Saqyaq búng zùlaq ngà rìò. Ngàmaq zìshv́r níò. Wá í mà. Wedø nø ngàrí dènø màshv́m mvngà mà we. Tui. Vdø wa, yøng í mà. Í wa lo, fúng tø̄ shà wa lo, angmaq rvnvng yv́ng shǿn chì. So, íní, fúng ang tang shà. Shini shini dam taq. Angmaq ngà mvshá ha dvbè shà. Angní mvdè svng ngàmaq e. Tiqlòng ngàmaq. Ikí nvng àlòng mvlé, welòng dvtá nvng dø̀ng daq ngà we íe. Araq, wemèn yv̀ng, araq shvng, tiqkà lè. Vbàng rá shvngbe mè. Dèyaq kàraq kè shai tiq pè wa kàlè. Mvzòng gvbá mè nø. Vla lè, vla, vla. Yàng, ngàí gø chø̀mnv́ng kè lvjàng dvngà. Ngàí gø lvjàng. Svma hø lún mvngà, rvnang bø svng kúngse. Hello, kàngá màngá. Kàngá màngá. Nai nà, kàngá sè lún bà. Tìyaq nà svma svm bìe bìe. Lú wa shì. Svm bìe bìe. Oi, í dìyaq kàrv́ng daq gø mì. O, okay, okay. Okay. Ya, kàsvng yv́ng dìlv́m dèdaq bøshà. Ang wa sing o. Nìnøng lama ye, yani ha. Karaoke sa nang dìbì. Karaoke sing yv́ng nø shvngshvng mò mø̀í nàí. Ngà tish là. Ngà lvpat nø søng dø dòng taq dvshà dvré nemvn dòng jø̀m taq vl yv̀ngà. Lvmrà màdá lvpat cèí, gàlòng màdá lvpat cè taq wa rvtø̀ rì dvbèng yv̀ngà. Rvgaq pyolv́m pv̀n rì taq wa vlín nø cúnshø̀ng yv̀ngà. Gàlòng tvrà taq dì mvshvngshvng, gàlòng tvrà taq dì mvlèngshvng, søng dø tvrà taq dì mvshvng, Satan tø̀màrì wa bvngò. Mvrà tiqdø̀m taq vlín yv̀ngà, svng pè vshú wv́ngshì yv̀ngà. Sósùng dìé. Ó, shini shini, kàdì shìrá dì daq. Á, shini ready mì ngò. Wepè la saqyaq ushap kale, wedø wí ngà wa ngè. Shaq nò ni gø mvshat. Wedø pì shò shò ya mì ngò. Saqshaq mì lo saqyaq mì gø màbà wedø la wedø mì a. Kala kapè la ye, svmi nù a. Ang chøng we pè la zì dv́ng mvlàng tìyaq rá dvchø̀ bǿshø. Dvchø̀ bǿshø. Melodia, wepè la svng, wepè la svng í, ngà ní lvngà ré wá shvpshì dø lo, wá shì dang í dvshì bǿshø. Wepè la shvngá shì kyo, la pè la shì ja. Ama pè la dvhǿm shì rà kí nà ngà ní gø chup chup wa dvshø lo. Dvshø kí nà dang kí shø le ja. Só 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 zùng la jaqshé. Ego nama. Ngà pèní nø abdø lwáshì. Ego na, ang pà lé ma. Kúngshv̀ng shvmv́ng a màrvt nø v́mpà gø mègá làngé. A shvrí shvnø shvngø shvrí shvngø. Shvrí chì gvzà chìng kà lò. Kàmv́ng dvshvng. Kàmvtá pè la lvlø dòngrvm yv̀ng. Zònggø mèdì nøng kapà wà nøng ya, kàmvtá pè la. Wepè la, wepè la la shì. Ushì la la. Kapà u zhvn kà shì nà, zhvn nø dòngsø̀n kà shì nà. Nvng la la, kàdø dòngsø̀n nvng la shì la e. Kapà dòngsø̀n dø shì la. Wa, gòmsø̀n nø màshvla wa le. Màshvla, màshvla. Nvmá lvngà kvt kèní gòmsø̀n èmaq nøng ma. Map dø map rà we nø we kà wa dá rà. Dø, íe wa mò. Wa gòmsø̀n tiq cè ní la dá ní nø. Ngò dø gø wa chì. Zø̀ng gø wa dø í dí dà. Shí cè ní la ma. Gùmsùn shvla mvshvla svra yv́ng rvbì ma. Sóre rvbì ma. Sóre. Sóre nani mvse. Gùmsùn shvla wa shì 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 meni. Svngí mvshvla wa shì nò ke. Nìkv́m nøng hí nø lì le. Gùmsùn nà nà mvpè la le mvshvla wa. Nìkv́m nøng mò mvsø lì le. Kamera. Para, para sini. Kamera. íe, gvzà. Shvpyá, amì ní wa kùsù nø màshvla wa lé, vdè íe. Kùsù nø shvla a lì we amì ní màshvla we. Yabila kùsù nø shvla wa shì pà lò, lvga nø kùsù shì dø í a nø shvla we. Vmsùng nø svng pvt nø shvla we nø, inìgø namaq nø shvni paqzí cv̄nshì nøng we rvtø̀ røt, namaq nø pvt nø màshvlae. Kvmbùng tvràrì, yv̀nmv̀n lóngmv̀n dvgvp nø, Gvrayí kvmpùng nvng cing dø kadø shø̀n yà ngà wa rì, Gvray svng ang mòngkà kà. Nøngmaq dø welòng, mòngkà kèní dvtøpshì dø, mòngkà kèní wa, kvmpùng tvrà, sharì cv̀nshì. Lo, kèní namaq gø dø, èra nø, nø mòngkà bok dø, Gvrayí kadø shø̀n we wa, yà ngì, mòngkà bok dø. Lo nìnø, dvdvm nø, shvlv́m taq. Shvngøt su ngwà tut, tiqsé si yv́ng wa dø. Gv̀msùng svng mapgǿ nø, gv̀msùng í nøt dvshǿm mvlúnshì lòng, vdá mvgàm mvyǿ gǿ gø, a ngí lú nò we, høq í, nøt mvshø̀m lòng, yalòng gø, hú nì íe. Lwe nìtøt tiqsiq rá røng daq lúnge kàshvkøp 22 tut tiqsiq. Gø gvzà dálv́m shèrúng lòng dv̀m nø bø̀ng shvlá lúnlúng lòng té shvlàe. Vsvng í wv́m ra lòng nø gv̀msùng shé mvdv̀m té vgǿe. Tøn tiqsiq rá røng daq lúnge shvlv́m taq taq dá lúnge tiq Timoti 6 tut 10 siq íe. Kadø íe wani gv̀msùng svng map lòng nø màshvla we shaqrú bèò angké dvgóng íe. Tiqmaq nø gv̀msùng svng map yv́ng kèní kv́mnøt tvrà kèní vsvr nø nøt dvshàlv́m rìí angmaq vdè svng yaqké dvzv́rshìe. Inìnø akvt dvtá bǿshà we mòngkà ya shø̀msiq kèní adø dèdvm bǿshà angpung nø dvmvt dvpvt kadø íe shvlae wae. Shvdvké wae. Ya Gvray svng mòngkà yv́ng nø gv̀mpùng map lòng nø kadv́ngte shvdvké wa dvm shø̀n. Gv̀mpùng nø svng dvpvt zǿm dv̀ng nìgø. Gv̀mpùng í nø vsvng kaq svng mvrà angké dvbóng gø íe wa vrá nø svng tiq gø. Gv̀mpùng dálv́m lòng gvzà èmap èshèrúng mvdv̀m nø bø̀ng shvlálv́m lòng shèrúng wa. Vrá nø paqzí èsháò nø vsvng dvpvt gvzà júvl we paqzí rì èsháò lòng nø bø̀ng shvlá lúnlv́m rvt íe. Gv̀mpùng èmap lòng í nø paqzí láò we rvtø̀ taq gø paqzí lálv́m yv́ng gø mvhøqshì. Paqzí lálv́m rvtø̀ taq gø tiqtuq ní vmv́ng shòk íe. Wervtnø gv̀mpùng nø gv̀msùng nø shvla pv̀n ínìgø shvla yv́ng èlv́nglv́m, shvla we rvtø̀ taq lv́nglv́m, lv́ngdu yv́ng lv́nglv́m. Gv̀mpùng mapvdaq rvcv́ngcè nø gv̀mpùng mapvdaq wa lòng. Tewa nø nàma nø paqzí cv̄nshì nøng we cv̀mré lulà í nøng rvtnø gv̀mpùng tvrà nø dvdv́ng gø dvdv̀m mvdaq wa kà íe. Ènìnø tolá ngí shø̀msiq wa mvdaq tøn tiqsiq dv̀ng dv̀ng gø ya nàma svng dvshà daq íe. Gv̀msùng nvng siq gø Gvray shø̀n yà. Ya Malaki lèga 3 tut 10 siq taq. Nàma svng Gvray shø̀n má nà daq dvgvp gø 10 wá kèní tiq wá lòng Gvray kaq vpv̀nglv́m Gvray yà svng yà shø̀n yà. 10 wá tiq wá lòng nø ngàò lòng íe. Ngà svng yà tv́ng ngà shà we. Yalòng kaq svng ngà tv̀ng nøng gǿ kaq svng ìshøt kadv́ngte shóralv́m íe wa lòng ang dv́nshì yà. Wervtnø ngà svng yasiq í nà dv́nshà. Vwá lòng í nà dv́nshà wa yà. Wervtnø èlún bǿnøng we gv̀msùng rì yv́ng kèní 10 wá tiq wá yadø Gvray dvpvt tv́ng ngà rvt nøt dòng kèní rvt nø nøt dòng kèní yadø lúcè dvgǿ yadø 10 wá svng tv́ng ngà rvt yalòng kaq svng nà ná nøng kèní nø ngà Gvray lòng kǿ nønge wa 10 wá tiq wá lòng dèzv́ng nøng mènà tv́ng ngà nøng kèní nø ngàò lòng èkǿ nønge wa rvt nø ìshøt gø màlv́m vdálv́m gø mà íwe ngàò lòng í nà tv́ng ngà shà nà tv́ng ngà daqshà gǿ kaq svng màí yadø shvmá nà daq we mà shvmá nà daq we yalòng í nà lvtshà wa rvt nø yalòng 10 wá tiq wá lòng yadang nø vdè dá mvgaq nø møt Gvray svng í ìshøt dododaq mòngkà siq íe. Malaki lèga 3 tut 10 laq gø rø̀shì. Wa ilé Sarbia, inìng nøngmaq gø loá mìni. Gvzà oqà íe, wedø wá shvlám làí. Wepè la Sarbia íshø, jùngwà í tá búshv̀ngà. Màtá nø táì wø. Kà tá pè la. Zvng yadø wemè ní laq dìchø vtkèní nø shvngbe pèlaí dø rìò. Zvngni rashøpshà dvwaí lé. Pèyá dvshø vtkèní vdø. Tvlú wáshì. Okay. Ala, umeni deya gø dìchì vchì. Lagi ra døri. Webela, kaba wa nønge. Fung chai wa dana. Kaba fung wa dana. Kaba fung. Kaba fung. Kaba fung. Kaba fung. Dini ni sma si jang te ne to. Wani ma. Kube gø dira. Ya. Kà fung chong wa dø. Ma. Kà pa ma. Dø dø ma, dø dø ma, kà fung lo dø. Fung lo. Yadø mvwàshø rvt nò chakèò. Chakèò we, wula, wudà chang. mèní nø mvdv́ng shì dá íe. Kadø gø mvdv́ng kè íe. Kadø rá dvshá dvré nø nà paq kèat shà dá. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ngà pø̄ e lé. We, zà pø̄ e wa lé zì shø. Wedv́ng shø lèlè nø. Kàwáy lò. Zà pø̄ bv̀n dvshv́ng gvdé. Wa, kàdá shvlē lò. Wa, ngà fúng gøt lò. Kàpà í we kàpà í lò la. Wē lè gø̀mpà lò. Kàpà wē lè gø̀mpà a. Kàgø mà wē dvzí kè wē yàng mè a. Sàngpvdé yà wē a dvzí tì. Kàgø í zí wē. Nà wà. Wē dvshv́ng fúng gøt tì. Nàní nà pá ngà màfúng rì tvrà shà. Mvshá gé shìshì lá shì mà. Ǹ lè. Dvshv́ng mà. Wa nà ushìnøng í lè nà mà wa. Bv̀nlì pè wa nøng nò nà ushìnøng rvt. Tvlá pshà we íe. Mvlúnshì, bø̀n nà tv́ng màshà. Ikèní kvt kèní nà ushìnøng. Bø̀ ushì v́m yè bø̀n nà tv́ng. Melody, fúng chàng nà lúà mø, apì nà mø ushì v́m yè. Tø̄ mà. Ameni, jìde. Ngà rédø wáshì nø tø̄lòng. Nà ushì mà. Wepè nà, nà ushì nì mà. Wepè nà, nà ushì mà. Wa, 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 lo. Kàngpà svng fúng svng wa. Nà gø, nà gø, nà gø. Tø̄nì kaq ushì mvlún che. Hello. Rena. Dìyà ngà lvmnvng pè í. Karaoke sai dì bì wàlé. Dì ma. Kadì íe. Shini shini. Bóng gø nø yv́ng svng nø dì rashì. Dì rashì yv́ng rashì. Okay, íni akvt dì rashì lé. Okay, okay, dì rashì. Hello, Rena ma. Vle lo, dì rashì. Wa, kàbà lo lo. Wa. Karaoke nì shì mèshí daq shø̀n nì. Nà dø jìká wáshì. Kadø lo. Kadø wáshì la. Wemè ní ngà vsø màshà mèshá shø̀n ma. Ngàmaq gø dá yv̀ng shvngøt shà wà. Ngàmaq ngà wa nø shvra shvngøt shø̀m ma kí ni màbø̀ne. O, ngàmaq shvnvng yv́ng shvra shvngøt jú tìpè vle lo. Wepè yv́ng shvngøt shàì ma. Wepè nàí shà ma. Shà ngò lo. Wemè ní shvng chap chap yv́ng kèní nø mvdv́ng kèí. Dvgá nø shvngøt shàì ma. Røm yv́ng í wvplv́m pv̀n dø í, we shvngøt shàí. O, wepè svra pè, adø svmi rì røm yv́ng í wvplv́m pv̀n lo, wepv̀n rì gø shá we wa we lo. Adø pàò yà shvpv̀n dai mò. Øng lo wepv̀n lo, wepv̀n dai wa svmi shvr ní svng nø dv́ng kèlè, røm kèní wvplv́m pv̀n. Íe, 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 joy. Kí nø shá pè svng yv́ng, yv́ng nø yv́ng. Ngchuma. Shvla lo, íni yv́ng. Í rv̀m o. O, kàmv̀n rà nø zì zà sà. Shvngpè ya, dai nà svgøt wa ngà shvngpè nà mane. Imo, imo, mai. Ya, rang mai, nga rang mai so ya, mi dai ko mai. Mai zang ma. Aga, ya pai ra ne. Nga pai nya nan sa la ye. Pà gø̀mlv́n íe. Ngà baq taq mvnvn sa. Svra pè, svra pè wa lv́n íe. Ngà baq svra gvbà nvlv́n sa. Svra cv́n nvlv́n sa. Svra cè wa lv́n í lo. Ngà baq svra cv́n nvlv́n sa. O, svra pè ya, svra pè nvng dvgøng kaq ang mvkeng rvt. Ingø nø svra gvbà gønglv́n ning ya. O, svra gvbà nvlv́n ning sa í. O, o. Wa, wa. Cha! Kakan dai sanap sani de. Song ma. Karate ma. Kung fu ma. O, pàò svmi yo, yate, aroma yate ko apvn dvgu o, wayapvn svmi chvbø døni yai. Wayapvn ma, svmi pàò me, wayapvn ma. O, wayapvn ne, wayapvn svmi yate apvn, wayapvn ne. Wayapvn svm ne, ya nga dvbe pàì, gvmai bin, ya pàì, gvmai ja. To, ina ina. Nga dvbe pàì la ja si. Open ne, open ne, open second che bvdø ni ya eng pai ra. Open second che bvdø ni ya eng pai ra. Arangwe srape, ashi krap ri, lai ri. Dai ko i, naning sa ma nyi ning ya, yapan ni ma mi. O, weapon ne, weapon, zmi mi ti a pan, weapon ne. Sa shilai sa be. Sa shilai le. Okay, i nai nø. I nai nø, yapan i nai nø. Ya ki nø sang ko mai chat. Pan bang laban wai, slap lam i. O, es nga na lvgøng tiep pan, pang laban ya di ni ya. Es nga tan ing lo ni ya cha. Cha. Jeni nga, ikeni nø, dai sha pe nø, mehwan laban wa shing lam ne wa wi nø, kala gui di ma. Di bui yo. Nam ni nø zong long no ja, laban chu ni ra ja. Ye, laban chu ni an nama, rvmnang ngama chumang sang bo da. Bide ke ra shai. Ikeni nø laban chu ni she da ngale, luwa shi ja ne nge. Ape ram ram kena mi ni mo. Mi ye kang i le. O, mi chi ne gong a. Ne gong ne gong. Ape u se mi le. So dia ge ji. Dia ge ma. Dia ne ko nai lo. Kum so na. Ape ram ram ke ri yo lo. Oi ma. O, dia nø ring lu no nga jing a ma di shi nai le. Ame ma gza zu ka lo. Re le ni ma. Dønge. Dønge. Wa chma me wa chi tru le. Dunia ka mdo le, adunia. Dua. ဒါဆိုလည်းကောင်းတယ်လေ ငါတို့ညောင်ပေးပါ This is last time. ဒါဆိုတကယ်ချင်းရောက်ပြီးခဲ့တော့သွားလိုက် Okay, okay. အေး ဒါဆိုကောင်းကောင်း Okay. Hello. Hello, Melodia. Kawà wáshì lé. Pàzø̀m wàngshì ngò. Dvtá lv́m kà tiq kà lele. Kàpà ló. Wepè la ló ngàní mvzèzà vdv̀rlv́m dv́ng shvngøtshì wa lé. Mètáò ngà. Wa la shvngøtshì zìrì aqlv́m tvlē nø we cv̄nshì we téshì làe. O, nà zvng gø tiq kà shvnv́m v̄le. Pungchayó kangpèó tvpké vmò wa tá vmò ma. Wa, ímò. Wa, ímà. Ínìkvt dø íe we. Karaoke saikí ló zì tiqpó nà vtà màmà we. Tiqpè tong pungwà nǿng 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 ràe we mìtó mò. Wa, ímà, pungwà nǿng dvlà. Angó. Cø kà mvtá, kadv́ngte vshò nìgø. Wedø wepè ní lvpat nø cǿ màbá káí we. Wepè pungá pungká màò nø v̄le ló. Kvné dv́ng dì nø. Wedv́ngte vshò nìgø kà mvtá we nò. Vl, wepè ní nø myuq rv́m ceyv́mshì wa nø. Mvtáò nø le, dvtá bǿshò ma. Ímà, dìv́mshì ma. Íkí nø só wà rèé e. Ok, íní tv́n tvlv́ng í laq hømché. Ok, ok, bye bye. Hello? Hello? Wepèní, kang èíshì. Màbaq gvcì sórí dìdaqshà we íe. Kàbaq íe. Playground íshà íe. Ò, inìni we yv́ng svng a daqshì. Dì daqì lé. Okay. Kàwí lò. Ngà zìmshé íe. Kadø wae. Amaq gø cè daqshà wae, angmaqí yv́ng cà daqshà wae. Pungchai ó wepèní kàrù yv́ng tvpkí vmà wae. Weyv́ng dvtá nì daqì lé. Oí mà, kèngkí tvpkí vmà wa lò. Dayaq kàrù gø dìyv́m pà chaq mvlò. Wepè kangpè ó. Wa. Ngàí gø shvlá wa dì bǿshé wa vlap mà we lò. Íní akvt kadø íe wa lé. Shvnai zø̀mìshé ní dì daqì angní shø̀n daqò nàí. Zø̀mìshé rá, bùshà ní tvpkí vmà làò nì. Íe mà. Tv̀ng tàì nø tvpkí ò nì. Nvng jǿng vnà yà shì mà. Wedø í nà pv̀n í rv̀m í nà bǿshì nì pà wàì ló. Ngàí mvbyò rá nà ma. Nàní gø ngà gø kvt kèní mèlíngshì shì tvpké daqshì lé e. Mènà bǿshì nø ngì gø ngàní mvzè shì chò nø we rvt nø íe. Wedø kà mvtá zì àì nø tvpké lv́m wa íe. Kvt kí nà yá shì shì yó. Zì, tiq póng póng rí daq we, wedø rvt tiq pè póng a nøng tong rung e we mvtá shì ma. Wa í ma. Wepè wedø zì nvm shì dø shvm. Kà shì nvp we ló. Kà kí nø kà tá shì yó ring lú nà. Okay, ya. Lo, a kèní, kà kèní kà tá lv́m yó, wa pè a í. Yeah! Mèshá mí zunglv́m gìó. Wemè melodi lo, ngàmaq lvngà nø kà taq ra nø dvpéshì nø, svkyv́ng wv́ngzà tiq pè yv́ng vchv̀ng nø mètáò ma. Wa, imo. Wervt mvdi ra pà íe. Ha, wula. Haba, ha, jùló. Dání mvzè kadé íshì, gvzà kà taq ra dø wàshì mèní. Shø̀n dó ló zvmì shvra, kadø kadø í we tvrà, ngàní kvt wa taqshò íe. Wáì gø mvshá ngò. Wemè wedø svng chø̀m ló màrvm we, wedø wángzà tiq pè yá vchø̀m we mvtáshò. Angpè màsvng wedø shv̀mná vshø̀. Dømnang rì hugǿ hugǿ nø hadø chá ráshà ma. Nàní mvzè lè, ngàmaq lvngà yv́ng nø gvzà kà taq ra dø wáshì nø, kvt kadø cháshì. Pazí zvng svng chìlv́m nø wa we mì lo, ngàí gø̀mshá ma. Mvchai gø wedø íe, nà mì lo dì gvrá wedø íe. Ngà lv̀m dvng gø màdá bvngà. Mvrá mvrá, hùngzvrvm nø tv́n tiq nì lún chidaqe. Melodi gø tv́ng rà ma màshá. Wervt nø kvt kèní nøngmaq shø̀nggǿ dvbvng. Kàtáì nø lèga shvgøt chàíò. Ó rì lúnà. Wedø wáshì a káé. Wa, angcǿ shø̀nshì ká ma. Mvjøng lo. Angcǿ kàtá shì ma. Jìnge, jìnge. Kúní wedø mvná mì dá mì. Mvmá kúnà mì kàtá dvzá shì ma. Angó. Kùngchàì zǿ lò daqe, nøngmaq gǿ làí nø chilǿm màìó. Nø chilǿm kè rà we nò. Zòe, zòe, melodi gø wedø shvngøt rà pà. Gø haq kèní nø, wedø wáshì, Malaysia nø gø dø wá haq kèní. Tuqlv́m shvrá mv̀nggá lòng nø lishì ráì. Nøt nø mètø̀nì, nøt nø mècv̀mì. Lolo yinà vmat, vmat yadø bung we mì shì. Vdá mvgvm rì nà gurhøm èyv̀ng bøò ke. Ngà dvrvt nèwà nà nøt nø mèyv̀ng. Bv̀nglì vrv̀ng taq tøptøp wa gvzà dvkv́ngshì. Lv̀ngdø̀m taq nø nøt shø̀ng dvbù lv́ng í ràì. If you wanna be a big boss, if you wanna be a leader, tvrà lòng nø mvmvn wa mvyv̀ngshì dø. Tuqlv́m shvrá mv̀nggá lòng nø lishì ráì. Nøt nø mètø̀nì, nøt nø mècv̀mì. Zv̀nglvp svng dvjadv̀ng dì rá. Angkàng rvp gø yv̀n nøngmè. Ó, ó, kàngá sì yá sè. Vmrà gø yv̀n nøngmè. Íshàe, íshàe. Runglv́m í lé, runglv́m laq íe. Vpvngó pvngkv́m vngó nà. Kupeni, èdì dashì. Vsìá kàngá sèdè mìshá shvmá. Ó, sìní kàngí. Wa. Yawà màtaq nø nvmaq shø̀m gǿ wa yv̀nønge tv́n tiq mànà. Nøngmaq hødò gø pvngà gǿ íshàe ní gǿ nø lamá ngà mìó. Kadø dø kèlá nvmá ngà mìshà. Yashvnvng nø nvmaq pvngà gǿ wa yv̀nøng we. Yadøní gǿ màlap wakà táshì rvtnø zìní kàngní gø gvzá góng gishì nø namaq yv̀ng vtshà we íe. Í ló ngàmaq gǿ rà gø paqzí gvzà dvzaqshìlv́m vrashìshaq íshà we. Pungchai nø wedø zì aq rìó vsv̀n nø wedø tapkéaq. Melodi nø rá wv́ngzà tiq pè yv́ng aqchaq. Ngàmaqí gø mvsháì we wv́ngzà tiq pè yv́ng. Ugǿní nø kà mvtá rvtnø wedø yá mì nìgø namaq gǿ la dvbvng wedø mèwáshìnøng íe, gvzà dèzaqshìnønge. Mvshió nø kà ngó nø welòng tá bǿshà rvt gvzà nrø̀m zaqshìe. Íe ló, rvmnvng gǿní wedø bvnaq mì rvt ngàmaq shø̀m gǿ nø gvzà paqzí dvzaqshàì ó wa nø vrá shvpshà we íe ló. Íe, wedø dvdvm ràe, wedø dèzaqshìnøng lòng nø gvzà shvlae. Nvmbat tiq nø Gvray Gvsvng kaq vpǿ svrelv́m lòng íe lé pvlí màí. Gvray kaq vpǿ svre nø angpè angmè kà tā nø cv́nshálv́m wa nø Svyó nø kà ngó nø shvngøt mvyǿshìe, shǿn mvyǿshìe. Íe ló, wedø dvzaqshìlv́m laqí. Vsvyó kà ngó dì ráshà rvt gø gvzà wà íe. Nøngmaq rvwàng cèrì nø yadø mvloqì we svng íshà ke namaq gǿ la dvbvng yadø wáshìnøng kèní nø Gàniya mèpvng vsv̀n nø yadø wáshìnøng kèní nø kadø wa nø nøngmaq rvwàng dvcìrì nø vhv́nglv́m løí dvni ngà pvlí rìí gø shvlám chadè dvmnøng nø dvzaqshìnønge. Gvrayí dègǿanøng nø yamvril cèrì nø kapà gø shvlú we yánønge. Nøngmaq vcì maq vkàng maq vl yv̀ngshà rvgaq nvng nø zá màbóng we íe. Yarvgaq téwa v́mpà køtnvm mvwa nìgø shúngrí mvrà svmi lòng poq dv̀ng køt shvla rvgaq íe. Nøngmaq rvgaq nø zvmàng rvgaq téwa shúngrí shv̀n nø v́mpà gø køtnvm rvgaq íe. Tiqwa nìgø v́mpà køtlv́m yv̀ng høq dvdorshaq rvgaq í yánønge. Nøngmaq rvgaq nø tiq gø póng rvgaq køt kvpmv́m nø zàshà yv̀ngshà. V́mlv́m gø mvdè nà chǿlchǿ lì nø dvzaqshàì rvmá ni mèwò kèní nø v́mlv́m gø v́m mvlúnshì we rvgaq í yà ngì. Lì màe kàngí tiqkà shǿn mvyǿng we nø nøngmaq shìgùng móng rvgaq nø mvyù mvyù í tiq v́mpà rv̀ngtúng í tiq v́mpà á mì nø dvzá dvshà we rvgaq í yà ngì. Mvyù í nø cǿngcè dvzá í shvlé nv̀mkwè í shvlé kàngmaq lvpat nø tiqní gø mvrú mì rv̀ngtúng laq gø nø nìnø vsvng dvgong vyà pvwa rìí dvkúmshàì nø dvshá dvré shvlé dvshà. Yarvgaq nø Gvray Jejú rvtnø namaq nø tvlúò ngí dèkúmshìnøng èv́mnønge. Gvray Jejú kaq svng zá oqà wáshá rà lé lì màe. Yamvril cèrì nø kàru cv̄nshìlv́m gø svmi nø vyáng gø laqdø̀ng gø gwa nø gvzá shvla we rvgaq í yà ráshàe lì màe. Nvcìmaq nø svmi gø màl cǿngcǿng dø rvgaq í yà shà rvtnø paqzí gø we rvtnø mvshá shà we. Yarvgaq nø góng gwálaq tun shvrø̀m bèlaq gø gvzá zong rvgaq vsoq rvgaq v́l nà dunøng rvtnø Gvray Jejú kaq svng gvzá oqà wá rà lé pvlí màe. Nvcìmaq nø shàshì rvgaq nø góng gwálaq tun gø màdé góng gwálaq leshv́m gø màe. Nvcìmaq nø shvdé shà pvlí màe nø mvshá. Vcìmaq kàngmaq wedø vyv̀ngshà we rvgaq tvrà shǿnashà rvgaq wa íe. Yadø Gvray kaq vpǿ svre we nøt mèvl angpè mè shvngøt dvtú kà kaq mètaq we vsvng nø mèpvng nø dèdvcì gø mv́nglv́m shuq dailv́m wawa íe. Wervtnø Gvray tvrà taq tǿngtǿng wa dèzaqshìnøng angpè mè shvngøt dvtú kà cv̀nnøng angcì angkàng shvngøt kà tashìnønge pvlí màe. Wekvt wa hánglv́m vle lé welòng shashì rà lé. O, Svyó kà ngó shvngøt bǿshà dø wáshìlv́m laqí. Vní ngà gø kí shì ngà. Okay, wedø wáshì. Oqà í lè kà ngó Svyó. Oqà í lè. Wedø dèbá sóng ni we nø lúmshàì lé kí màí. Shvla èlé, oqà èlé. Nvni ngà deni lo pungchai tvrà ni le í ngà svng pungchai tvrà røt rvt nà lo. Ngà í nø pungchai tùng lúng dai shø̀n nà lo. Kvt nø shø̀n nvng í we nø. Wa. Wúchà, kadø ló jà. Lú dèí mó, lú dèí mó. Wúchà, kadø ló dèí yó. Jim mvjø rá. Zú, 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 kadø, kadø ló dèí. Zú, shø̀n nvng shà, yv́ng lúng dà. Kadø lú jì dèí yó. Ni o gø mvshé dà wa. Nà kà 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 ló. Túng lv́m vrí gø gvzà kì rà we nò. Yà ngò nè shv̀ng gø baq wa tì ngà mà. Mvrà mvrà, èløn shvtay we nø mvrà. Tøn we dø mwa shvlv́m mvdø nge. Webe kadø dø lú shvtay ló. Nà svng gø, gvray gvzà dø bang kà ye. Zì ya ke dvtap ke shì ló ani. Nà zì dang la. Ngà nø zì nø aq gø màaq. Wedí nø tiq lvbán wa rúngvm. Wepè nø zì nø nam gø namò, aq gø aq nø pungwà nǿng dvrà rúng ke bø. Pungwà nǿng dvlà nø mvzán che. Ya we ongzà pè nà wedø lè wa. Kakvní nà svng lú nø we. Svmi pà wa dai nø gø shvngøt jì yvpshà ma. Welòng dai dvbang bang shvngøt shvngøt shì nø. Tongya ngà dèkø ngà màrì kadø kadø dvbang. Mvrà mvrà tønch kadø luchì daq we nø. Karaoke svng gvzà ding yøng we. Kadø dvshá mwa shvbøng ai. Agi nø lam di. Nani wedø í vm shàrá, shàrá í gø gvzà shvngø nvp shà. Màmà shvngø nø dèkà gvzà dvdaq shvngø mvrà shvpshà nà we nvp nìkvní zòng íe. Ngò, ngò, sàshà, sàshà. Melody nø màtá ngà mì. Iwe ngà rvmzan tì mì, mvdòng kvní sá gø wà tø̀n dèí we. Wemè tø̀n taq tì nvng mì sì nvng. O, í mà. Nvm nvp cè í mà. Bvbø yv̀ng bø. Wedø, wedø, kvt wà tø̀n yv̀ng kvní lo daq mì wà. Nà yá shì, nà yá shì. Wà dø dvbang we nø, nà rvmnvng, angshø tì gø, nà dá bì yv̀ng, bø dvbang we íe. Wemè cè gø cv̀mré wà íe, zòng nùng nv́m íe wà nø dì dèí we íe. Ngà rvmnvng íe kvt wà tø̀ dèí we lo. Dvcè bì o gvni Helen. Namaq lvngà gø zán dì lvngshø e. Shvlai lo. Ngà gø tong kèní kvt wa lo dvngà ke. Cèrvm lai. Íní lvbán chuq ní dì bì e. Shvlai lo. Ìsø̀m shvlai. Dvpvt tvrà døni dvgoq dìlv́m rvcaqe. Bolong chvng dvpvt ni pvtvng tvrì rà. Walv́m bv̀nlì kupv̀n yapv̀n vsong vpv̀nge. Bv̀nlì lúnrvt hí wur gòngkøp vchv́ngshì rà. If you wanna be big boss, if you wanna be leader, tvrà lòng nø mv̀nmv̀n wa mvyv̀ngshì gø. Tuqlv́m shvrà mv̀nggá lòng nø nìshì rà. Nøt nø mètø̀ni. Nøt nø mècv̀mni, zv̀nglvp svng dvchaq dv̀ng dì rà. Shvgvm rì nà gùrhøm èyv̀ng bøò ke. Ngà dvrvt nè wa nà nøt nø mè yòrnì. Bv̀nglì vrv̀m taq tøptøp wa dvzaq dvkvngshì. Lv̀ngdø̀m taq nø nøtshø̀m dvbùlv́m í ràì. If you wanna be a big boss, if you wanna be a leader, tvrà lòng nø mvnmvn wa mvyv̀ngshì gø. Tuqlv́m shvrà mv̀ngkà lòng nø nìshì ràì. Nìshì ràì. Nøt nø mè tìlì. Nøt nø mè cv̀mì, vzv̀nglvp svng dvjaq dvng dì rá. Nøt nø mè tìlì, nøt nø mè cv̀mì, vzv̀nglvp svng dvjaq dvng dì rá. Yesuí ngà svng èshónge, Yesuí ngà svng èshónge, Yesuí ngà svng èshóng bø̀ngà. Angí svng èshóng daqngà. Tvrà kèní ngà svng èchv̀ng bø̀ngà. Tvrà kèní ngà svng shèlv́ng bø̀ngà. Mvsø̀n dòng kèní oqà. Ang rvt nø lúnshì ngv̀mà. Yesuí ngà svng èshónge. Yesuí ngà svng èshónge. Yesuí ngà svng èshóng bø̀ngà. Angí svng èshóng daqngà. Angshv̀ngwí ngà svng èwv̀n bø̀ngà. Angshv̀ngwí ngà svng èwv̀n bø̀ngà. Angshv̀ngwí ngà svng èchv̀ng bø̀ngà. Dvcìcì shvrv̀mà. Yesuí ngà svng èshónge. Yesuí ngà svng èshónge. Yesuí ngà svng èshóng bø̀ngà. Angí svng èshóng daqngà. Yesuí ngà svng èshónge. Kat, kat dong.